Felly, Ioan, Lal ac Elan. Wel, dwi'n meddwl fod yr amser wedi dod. Ond dwi ti ddim di hel digon o bres eto, siwr? O, dwi'n gwybod hynny. Mond ryw 30 pence sy gen i. Ond, o dim am dreiners fi'n sôn am rwan. Amser wedi dod I be felly? I ofyn I Lowri fynd allan efo fi. Waw, o'r diwedd. Sut ti am wneud? Ar y ffôn, neu gerdded ati a gofyn iddi go iawn? Dwi isio gwneud. Ond dwi wir ddim yn siŵr os allais di. Ti isio fi wneud yr osta ti ta? Nagos, paid a meiddio, mi laddai di. Oce. Sdim angen cynhyrfu nag oes? Dydy cynhyrfu ddim yn ei lle sydd y galon, de? Helpa fi ta, mi lle malu awyr. Wel, just gofynna fi, de. Neu di fynd allan fo fi, Lowri. Wyt ti fod I fynd lawr ar dy ben glin neu beth? Nagwyd, siwr. Pobl sy'n gawn I rhywun brodi sy'n wneud hynny y lob. Be os wneud I ddeud na? Swn i'n teimlo real ffwl wedyn. Just gwna'n siŵr dy fod ti'n stopio ar ôl deud ei henw hi. Paid a deud, ti isio mynd allan o fi, Lowri yr hen. Os o hynny'n ofnadwy? Fysa, a mi fysa ti'n ffwl go iawn wedyn, yr hen fet. Dwi isio bwyd. Lle mae dy fechdan di? Does na ddim bara rôl yn y tŷ neithiwr. Does gen I na ddim digon I rannu fo ti. Sori. Na, ma'n iawn. Gas gen I y pethau rai fita ma. Fel byta carbod. Ti fod I gael rhywbeth arnyn y dwyth? Caws neu rhywbeth ynddo? Wyt ma siwr. Mi fasa'n syniad yn I gorbeth wrth gefn ar gyfer ddyddiau fel hyn. Potyn o uwd fasa'n iawn. Yr uwd na ti roi dŵr ar I ben o? Ia, hwnna. Ond, o le fos ni'n cael dŵr Di ferwi o? Cwestiwn da. O le'r chweched, mae'n ganddyn nhw deges. Mae nhw'n cael gwneud panad. Falle, bas o loed neu fflir neu rhywun yn ein helpu ni tas o raid. Ti'n iawn? Dwi'n siŵr basa fflir yn ein helpu ni. Mi fasa loed yn pwyri chewing gum neu rhywbeth mewn iddo. Dwi am ddod â ffotia uwd efo fi a'i cudio'n rwla yn yr ysgol. At yr amser mae hi'n argyfwng arnom ni. Fel heddiw. Ia, mynd diawl. Rai fita, boes bach. Lowri! Helo, na. Helo, Lowri. Diolch am ddod. Haia, ti'n iawn? O'n i'n dechrau meddwl fod ti ddim yn dod heddiw. Sori, mod i'n hwyr. Doedden ni methu ffeindio cyffon. Roedd yn cuddio rhywle yn y tŷ, a doedden ni methu ffeindio fo. Mae'n iawn, siwr. Lle oedd o'n cuddio? Wedi cael ei gau yn o'n sweet I llofft mam oedd o. Cydwl. Be da ni am wneud gynta? Sop chwaraeon ia. O'n i'n gobeithio os o ti'n dweud hynna. Tita?